pas vrai. Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Hey. Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? সেম টু সেম, ঠিক আছে। এই দেখো কেবিল, দুটো আছে। গেল গ্যারেন্টি ওয়ারেন্টি কার্ড। সব কিছু রইল, ভিতরে দিয়ে দিলাম। হ্যাঁ আসবে আসবে, দেখছি উনি চেক করছে। কে? চেক